Jongbari o keplai engmani yagolo Tripura Motha Bodolni engai 11 mandai ni bising khobjak Lakshmipur Village Committee o tini 4 salo bijoy misil khlailaka o keplai ni pandao Tripura Mothani keplai engjak borong grangjak Swapna Deborma tei TWF ni atongjak somno khobai kamini joto lukurok buinisai juda khai tongthoma phunuklaika joto sara mandai bisini joto warriors rong no tei joto tongnai rong no angan hamjangma tei sini joto no ang hamjang ya faro abon bising tei tini sing joto no khatung khaja khaina sing bijo misil khalalai tonglayo sing mandai sara mandayo sing abon bagai sing belakan khatung khajang tonglayo tei sing candidate no na singni tonglayo tapsu jarawo sing candidate phai tongne khnawo amni singai sing tapsu jarawo sing nasinglai tonglaima bisinti khanung khanung sing tabobo homtabung khaino sing koita bisino tei noro tini bijoy utsav khaijaka sing 10ta bisino tei na sing khatung ka sa khaitong Bogra